Eyi ni mhaka wena Alfred Josia leyi ya ku wa yi danisa sakana wa yi danisa u yi danisa ngopfu swinene u fika u vitana ti-artist leti u tivaka swa ku ti khuluma Xichangani mara u ta fika u ti menyula hi swa ku u tiva xilungu u tiva xiputukezi mi nga yi ncece ende mu ni problem a sitereka mi ti rhandza sitereka ti-artist leti mi tivaka swa ku ti yimbelela hi Xichangani swa ku mi ta ti endla a interview ku ti rhandziwa hi xitshungu loko mi fika lano mu tikomba swa ku n'wi maphela ku tlula tona hi ku mi tiva xilungu swi wrong Prince mi ka swa ma T_V ya n'wina ndlala leyi a ni ti nyenya yi huli a wu fanele mu hi chimisa mu hi xuxa lisima a swi vona leswaku u tiva xilungu van'wanyani va vala leswaku a Xichangana va xi tivi ende loko u lava ku cuvuka ni ku hlamba va hlambi va va nuha swo Vasco va nuha va swo Vasco a makhwapa manje munhu u ta n'wi kuma mlandi preto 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 wa ndzhaku ka preto ku futhi a ku yena i mina ni khulumi xilungu mina. A Xichangani a ku me a ni khulumi Xichangani eyi a Xichangani wa tiva xa ni a ni xi tivi bee manjhe Muchangani ence kahle tiboneti u nga mi byela Fred Josia tshika ku yi tolovela ni lexiya xa nkan'we lexa ku ngo i lweyi i mani i daka boy. Lexi na u ta xi kuma xi nyanyanyanyanyanyanyanya khulumi Xichangani mara loko u lava ku cukisa volavo va kwaleni ende lava nga ni problema va zona yo le ka hina se va zona yo le ya ka hina haleni sukela Gaza Maputo yo ni problema swi tirhaka ku mi khohlwa a ririmi la n'wina. Khohlwa ririmi la n'wina a Joni loko u nghena so u khuluma ririmi lia van'wanyana kumbe English u khuluma English va le u Nigeria se va ta cuka kusukela hansi va ku yisa henhla hi ku ntswini leswi mi nga ka swona a swi humi se na n'wina. Moya lowu mi nga na wona lowu wa ku mu hi vitana n'wa ta hi khulumisa xilungu hambi munhu u n'wi vona swa ku a nga xi tivi xilungu wa wu fositela lava ni vanhu van'wanyana va va endla interview hambi lexiya xa mpfila leyi a sorry lexa xisuti lexi lexi ngo i xipitori u ta xi kuma le loko xi khuluma xi khuluma bench Changani nada. Mara loko u tlhavalala xo lomu khoneni lomu u xi khulumisa Xichangani xi khuluma be mara loko u ya le ka tilivhizana ra xona xi ta khuluma nge a Xichangana xi xi tivi be malandro van'wanyana ni mapasaport ya ku va huma la Mozambique va ti endla Maputukezi va ti hinkwanu ni mapasaport ya ku va huma la Mozambique laha va na wo famba va hi nun'hweta makhwapfa va khuluma xilungu. Va rhanga hi ku hlamba va ta khuluma xilungu xa vona swi antswa va phaphayula Muchangani un'wanyana Mucupi van'wanyana swindzawani khulume xindzawu xa wena hi ta ku twa vereketa ku a ni swi dzivi ku vereketa. Byi or u vereketa Xichangani u ta khuluma hi xindhawu u tiva munyembani u tiva xinyembani u ta khuluma hi xinyembani u ta ku na reggae reggae Tonga reggae reggae inana loko leswaku u khuluma Xirhonga u ta khanela manjhe a mi swi koti ende a wu voni nchumu kwalano u xo Xiputukezi u vona Xiputukezi xo xexo un'wanyana na ku heta ku mi pfutsekisela sweswi a nga ri khale xexi xa xilungu eu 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 não fala língua u pfotseka you fucking shit Muchangani wa kwini wo ka u nga xi tivi Xichangani a nga ku Nzibira a nga a wu ri gulu la meti jela. Ya se a va promotori va hina va leswi swa leswi swa ma TV ha va hi ku ri tirha manje va vita va artist hi ku tiva swa ku va artist lava dumile hi ku yimbelela Xichangani, va ta fika hi ya mi komba swa ku hi ya fundile, a tiva xilungu, a kaka va khuluma xilungu, wu n'wi vuyisa eka xilungu, a ku a no heke a van'wanyana va nga ta swi intendera. U fikise ku yini music wa mina va nga swi intendera? Va ta za va swi funda, kasi va lava ku swi funda nini vona? A bayiza ene problema leyi i kola kusukela Nyimbani, Gaza, Maputo, swa yantswa. Se ku ni lava va taku xoxo a nyimana va tendera.